Namaku Caroline Anggiat Mauli, biasanya dipanggil Anggi. Aku lahir dengan kondisi prematur, tepatnya waktu itu 6 bulan lebih 2 minggu. Kalau benar-benar tahu itu baru sekitar umur 7 tahun. Karena aku merasa bahwa aku sama dengan saudara-saudara yang lain, dengan orang-orang lain. Karena keluarga juga berusaha sebisa mungkin memperlakukanku sama seperti yang lain. Walaupun mama dan papa sering ngomong dulu, aku ingat, "Kamu minta ya sama Tuhan, berdoa supaya Tuhan kasih mata yang baru." Tapi aku nggak ngerti. Buat teman-teman yang mungkin saat ini sedang menghadapi berbagai pergumulan atau tantangan dalam kehidupan teman-teman, tetap percaya dan jangan pernah menyerah. Percaya bahwa kehidupan kita seluruhnya itu ada dalam tangan Tuhan. Kita ada dalam hatinya dan di dalam rencana. Tuhan, mantapkan langkahku. Kaulah ya Tuhan, surya hidupku. Tak kuhiraukan ujian fana, hanya Engkaulah pusaka baka. Raja di sorga Engkau bagiku, harta abadi, bahagia penuh. Bila saatnya kelak ku menang, terimalah Shalom. Horas ma hubanta haganupan. Parlobei ma hita mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan, halani ibere do panorang na dear, boi hita mandihuti kebaktian Minggu bani sadari on. Selamat mandihuti kebaktian ma hubanta na hadir i gareja on. Sonai homa kuria ni Tuhan na mandihuti kebaktian Minggu melalui live streaming, horas ma hubani nasiam. Kebaktianta sadari on mamake model B, janah iadongkon do holi pandidion na pansing. Sihol ma pungkahonta kebaktianta, ase pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, masuk ma hita bani panorang saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 495, ayat 1 tambah 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Paeleng Ham ma pinggolmu hu bangku, tarolos ma Ham paluahkon ahu. Ham ma bangku dolok batu paronding-ondingan, gabe benteng na toguh laho paluahkon ahu. Ai Ham do tongon dolok batungku pakon bentengku. Halani goranmu, iring-iring anjaha togu-togu Ham ma ahu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur, domma ibaen Ham Anakmu na sasada in gantih ni manaron na marsik, ronsi matei tarsilang laho paluahkon hanami. Rajai Ham ma uhurnami, ase ibotoh hanami mangkorjahon, mangkahargahon sitarononmu ai, janah margogoh anjaha marsabar ni uhur hanami mandompakkon sitaronon pakon parlajouan bani goluhnami. Halani Ham do batar-batarni, parmalo Ham ma hanami, laho pasangapkon goran-Mu, marhitei Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma huria, mandoding hita. Dodingta, Haleluya nomor 151, ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami ase manghamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham bannami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-beremu in. Janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran, sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajak na hurang podas do pangahapnami, martumbuh sinadongan, gabe ipindai hanami parhitean na so tiba dalanni. Lang homa ipake hanami panorang na bineremu in ibagas gok tanggung jawab. Gati buei do hanami laho mangindahi Ham halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah ganup dosa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Topa Ham ma uhurnami na bayu marhitei Tonduymu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoronmu, ibagas Kristus Jesus Sipaluah in. Sasap Ham ma dosanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ulang ho mabiar, ai Ahu do sipaluah ho. Domma hudilo goranmu, Ahu do simada ho. Tapi domma ipaporjahon ho Ahu marhitei dosamu. Domma ilojai ho Ahu marhitei hajahatonmu. Ahu sandiri palsoloseihon palanggaronmu, halani Ahu, anjaha dosamu seng be ipardingat-dingatonku. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tandani na pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Dodingta, Haleluya nomor 372, ayat 1 pakon 2. Hita ganupan kuria ni Tuhan, kuria GKPS Bekasi. Sonari masukonta ma panorang sakramen pandidion na pansing. Halani ai naontang ma nasiam na sihol padidion, ase roh hu lobei on sanggah mandoding hita. Mandoding ma hita. Dodingta Haleluya nomor 94 ayat 1 pakon 2. Nasiam hasoman na sihol padidion dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus, na tarsurat bani Mateus 28 ayat 18 das hubani ayat 20. Na mangkatahon: Domma ondos Bakku sagala kuasa, na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianKu sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak, ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob Hutitahkon bennima. Bani Markus 16 ayat 16, ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi, dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankonta bani panorang on, ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hu bagas hamateanni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi, mardalan ibagas goluh na baru. Halani hu bagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus, na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani ayat 16: Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bakku. Ulang pandang hanima sidea. Ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bennima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea anjaha itampehon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaon in rap pakon kuria on. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogo na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari toluhon. naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya Tonduy Pansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata, domu hubani pandidion, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in, ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan janah marsuruhsi, marsuruh sidea hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh sidea bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, ase bujur ma nasiam mandalankon ai. Ham, Felicia Evia Panjaitan. Hudidi ma ham ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasumpuon nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham, Jocelyn Abigail Ivana Tambunan. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasumpuon nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding ma hita. Dodingta, Haleluya nomor 94 ayat 5 tambah 6. hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, marhitei Jesus Kristus Tuhannami, domma iondoskon hanami haganup dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami domma ijalo Ham sidea gabe anakMu marhitei pandidion na pansing in, ase masuk sidea hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma sidea ase manggoluh, magodang anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi, janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Mandoding ma hita, sanggah mandoding on mulak ma nasiam. Paima itangari hita tingting, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 201 ayat 1 pakon 2. Puji tongtong Jahowa tongon, pardear gabe parholong atei sadokah ni, pardear gabe parholong atei. Ingat tongtong ale Tonduy on, ganup na jenges ibahen Tuhan Naibata hubanta, dear layani, na poluhkon ho. Tingting banta sadari on, Minggu, 14 Februari 2021. Na parlobei, bani ari Minggu, ari Jumat maksud nami, tanggal 19 Februari 2021, ilaksanahon hita do sidang jemaat GKPS Bekasi, ai ma na songon laporan pertanggungjawaban pelayanan tahun 2020 secara virtual. Ipukah hita pukul 19 WIB. Na paduahon, bani ari Jumat, tanggal 26 Februari 2021, ipukah hita ma use kebaktian rumah tangga atap pe partonggoan secara gabungan na ilaksanahon hita secara virtual. Na mangihut, bani ari Minggu tanggal 28 Februari 2021, ilaksanahon hita do pembebastugasan dua halak majelis i kurianta, ai ma Bapa Sintua Bastaman Purba pakon Bapa Sintua Karpidi Purba. Bani ari Minggu tanggal 21 Februari 2021, ai ma bani ari Minggu na roh on, ipukah hita ma use ibadah Minggu secara live streaming dengan mengundang jemaat hadir i gereja secara terbatas, na songon peraturan na itotapkon ni protokol COVID-19, ai ma 60 halak warga jemaat. Ai ma na songon tingting hubanta sadari on, pasada hita uhurta, martonggo hita. Puji-pujian, tarima kasih isombah nami humbamu ale Tuhan, bani sogot siang ni ari on, Halani tongtong idompakkon holong ni uhurMu do na iahapkon hanami, na mampargogohi hanami Tuhan bani mandalani haganupan silahaonnami Tuhan. Bani sadari on ale Tuhan, malas uhurnami, boi hanami Tuhan marhasadaon, berkebaktian mamuji pasangapkon goranMu marhitei ibadah minggunami. Baik secara virtual pe on ale Tuhan, lang mangkahurangi malas ni uhurnami na marparsadaon pakon Ham. Halani ai Tuhan, ase Ham ma tongtong na mangurupi hanami, ase haganupan ibadahnami on gabe ibadah harosuh ni uhurMu bani sadari on ale Tuhan. Bani piga-piga panorang na laho roh ale Tuhan, sihol dope ibahen hanami rapat atap pe sinode jemaat na laho padaskon laporan pertanggungjawaban pelaksanaan pelayanan i kuriaMu bani tahun 2020, na ipungkah hanami pukul 19 bani ari Jumat tanggal 19 Februari on ale Tuhan. Ase Ham ma tongtong na mampargogohi hanami Tuhan, na mamparmaloi hanami, ase haganupan na dob irancang hanami, atap pe na dob ilaksanahon hanami pelayanan i tongah-tongah ni kuriaMu. Ase boi haganupan in ale Tuhan dalannami, na laho padearhon pelayanannami hubani tahun na laho roh. Ase haganupan boi Tuhan ihadearhon hanami ibagas goranMu. Sonai homa ale Tuhan, bani rencananami mamungkah partonggoan secara gabungan ale Tuhan, na somal ilaksanahon hanami perkunjungan hu rumah-rumah ni jemaatMu. Halani situasi pandemi nuan on, ibahen hanami do Tuhan memanfaatkan teknologi na adong marhitei virtual. Ham ma tongtong ale Tuhan na mangajar-ajari hanami, ase haganupan in Tuhan boi mardalan ibagas na dear, janah kuriaMu tongtong dapotan malas ni uhur marhitei ibadahnami. Sonai homa ale Tuhan, irencanahon hanami do pembebastugasan humbani juak-juakMu na dob melayani i tongah-tongah ni kuriaMu GKPS Jemaat Bekasi. Halani sesuai aturan Tuhan, bahenonnami do na songon acara kebaktian untuk peresmian pembebastugasan humbani sidea na dua. Ase Ham ma tong na marpasu-pasu bani haganup keluarga na dob melayani i tongah-tongah ni kuriaMu Tuhan, ase boi ale Tuhan gabe contoh bannami na laho sidalankononnami ibagas panorang-panorang na laho roh. Holong ma Ham ale Tuhan, haganupan in saguru humbaMu do hanami, ase Ham ma tongtong homa na mangajar-ajari hanami aha na gabe rosuh ni uhurMu i tongah-tongahnami Tuhan. Tarlobih bani pelayanannami ibagas kondisi na serba terbatas, halani masa pandemi na masa ope i tongah-tongahnami. Halani ai ale Tuhan, ondos hubaMu ma haganupan in, ase boi hanami ale Tuhan tongtong dapotan malas ni uhur ibagas haganupan silahoannami. Holong ma Ham Tuhan, iondoskon hanami ma tonggonami on marhitei goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar hita ma persembahan pujian humbani Sintua Radison Silalahi. Tuhan, Ham do pangajamanku, haporusanku. Tuhan, Ham do batar-batarku, Ham rajaku. Tuhan, Ham do sibalosanku bai goluhkon. Ham parholong ni atei, ase au lang mandolei, itogu Ham do au. Age gilumbang haba-haba, seng au mabiar. Age mardalan bai na golap, pos uhurhu. Ai seng tadingkononmu au bai pardalananki. Ai roh do Ham, Tuhanku, laho paluahkon au, mangurupi au. Sonang do au, sonang do uhurhin mandalani goluhku. Ai Tuhanki manogu tanganki bai pardalananki. Ge sipata roh parutoloni sompong mandorap au. Monang do au, ai tuk do gogohkin ibere Tuhan i. Age gilumbang haba-haba, seng au mabiar. Age mardalan bai na golap, pos uhurhu. Ai seng tadingkononmu au bai pardalananki. Ai roh do Ham, Tuhanku, laho mangurupi au, paluahkon au. Sonang do au, sonang do uhurhin mandalani goluhku. Ai Tuhanki mardalan raphon au, manogu tanganki. Ge sipata roh parutoloni sompong mandorap au. monang do au, ai tuk do gogohkin ibere Tuhan i. Monang do au, ai tuk do gogohkin ibere Tuhan i. Ai ma itangar hita ambilan, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 144, ayat 1 tambah 4 tambah 5. Martonggo ma hita. Bapa na i surga, sombah nami Bamu, halani holong-Mu na banggal in, na totap manramotkon hanami bani haganupan hagoluhan nami, na totap manondangi hanami bani buei ni hagolapan i tanoh on, gabe lang kahou hanami, tapi boi hanami mandalani ari-ari ni goluh nami das hubani nuan on. Tanda ni malas ni uhur nami, ipuji ipasangap hanami Ham Tuhan nami. Janah sihol do homa uhur nami laho manjalo hata-Mu in. Ase parsahapkon Ham ma hanami Tuhan bani hata-Mu in, janah boi marbuah in bani ganup goluh nami siganup ari. Pargogoi Ham ma hanami Bapa, bani na laho manjalo hata-Mu. Amen. Bapa inang hita haganupan, kuria ni Tuhan, kuria GKPS Bekasi, na dong i gareja on, pakon na dong i rumah, hata ni Tuhan banta ai ma humbani kitab 2 Korin, bindu 4, ayat 1 das hubani ayat 6. 2 Korintus pasal 4 ayat 1 sampai dengan ayat 6. Bapak Ibu, anak-anak muda yang di gereja maupun yang di rumah, boleh membuka Alkitab ataupun Bibel dalam bahasa Simalungun. Saya akan bacakan, ibasahon hanami bani bahasa Simalungun, ase boi ipaihut-ihut nasiam ibagas uhur. Sonon isobut ijai. 2 Korin bindu 4 ayat 1 das hubani ayat 6. Pandalankon ni apostel Paulus bani jabatanni. Ai pe halani na dob ijalo hanami jabatan on humbani idop ni uhur, seng marnaloja hanami. Iambukkon hanami do na ponop-ponop, sihailahononkon, seng marakal-akal hanami, anjaha seng ipalsuhon hanami hata ni Naibata. Tapi marhitei na mambaritahon hasintongan in talar-talar, gabe ipataridahkon hanami do dirinami bani haganup uhur panimbangion ni jolma i lobei ni Naibata. Anjaha anggo tartutup Ambilan Namadear na niambilankon nami, bani na laho mago do in tartutup. Ipapitung naibata ni dunia on do pingkiran ni na so porsaya, ase ulang ididah sidea sondang ni Ambilan Namadear pasal hasangapon ni Kristus, ai ma usihan ni Naibata. Ai sedo dirinami iambilankon hanami, tapi Kristus Jesus, Tuhan in do. Ia hanami juak-juak nasiam do halani Jesus. Halani Naibata na dob mangkatahon, marsinalsal ma na lihar humbani na golap, Ia do paliharhon uhurnami, papoltak habotohon pasal sangap ni Naibata na ibagas bohi ni Kristus. Amen. Sibarjai ma dasni. Horas banta ganupan. Salom. Bapa inang hita haganupan hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ya, kuria ni Tuhan sonai homa na i rumah, malas uhurta bani sadari on, gati tumang kita dihantarkan untuk memahami pasal haganup na adong i dunia on. Salinari, pasal haganup na adong i dunia on, ai ma pasal hal-hal na golap, pasal hal-hal na lang sintong, pasal hal-hal na mambahen hita kahou pakon mago. Seakan-akan lang dong be na sintong i dunia on. Padahal hajongjonganta hita nuan hidup, manggoluh i tongah-tongah ni dunia. Sehingga sanggah iakuhon hita bahasa haganup na adong i dunia on mamboanhon hita bani haganupan na kahou janah mago ai, maka seakan-akan kita sedang merelakan diri kita tentang tidak adanya, ketiadaannya sesuatu yang benar, na sintong i tongah-tongah ni kehidupanta. Saya katakan tadi, isobut hanami, kita harus bersyukur kalau hari ini juga dunia ini sedang mengajarkan kita tentang sesuatu yang benar. Sadari on isobut hari Valentine, hari kasih sayang. Ternyata juga dunia ini, hajongjonganta i dunia on berada di antara kehidupan yang mengajak kita, na mangajarhon hita, na mamboanhon hita haganup sebagai niombah ni Naibata, sebagai juak-juak ni Naibata, ibobai, iajari. Tentang apa? Tentang kasih sebagai juga bagian hukum yang pertama dan hukum yang utama. Kasihilah Tuhan dan kasihilah sesamamu. Sehingga saat kita berada di dunia ini, sasintongni, seharusnya, maka bukan bagian dunia yang gelap ini menjadi bagian kita, tetapi bagian dunia yang terang yang diciptakan oleh Tuhan, itu yang menjadi bagian kita. Atau bolehkah saya katakan, jangan akhirnya kita terayun, terbuai, terlena, dan tertidur. Dalam sisi dunia memang yang ada, ada sisi yang gelapnya. Tapi seharusnya kita juga bangkit, membuka mata kita, pataridahkon hajongjonganta i tongah-tongah ni dunia on, bahasa sasintongni sebenarnya juga dunia ini adalah bagian dari ciptaan Tuhan. Yang di sisi lain, bani ianan na legan, bukan yang lain sebenarnya dan bukan na legan, tapi bani hajongjonganni, i tongah-tongah ni hagoluhanta, di dalam, di tengah-tengah bagian kehidupan kita ini, ada sisi terang sebagai ciptaan Tuhan untuk mengarahkan kita kepada sesuatu yang lebih baik. Maka hari ini saya bersyukur bagi Tuhan dan bersyukur bagi dunia ini, siapa pun yang sudah menciptakan hari ini. Paling tidak hari ini saya diingatkan untuk mengasihi orang lain. Saat orang mengatakan hari Valentine, tadi pagi saya mengikuti ibadah sekolah minggu GKPS Bekasi, guru sekolah minggunya, Kak Mirna, memakai baju warna pink, dan dia tanya apa kabar, jawabannya luar biasa baik. Karena memang hari ini hari yang luar biasa. Amin. Paling tidak anggo sadokah on lupa mambere kata cinta, bukti cinta, ya, dengan ada katanya dengan coklat kah, ya. Adakah dengan bunga kah, ya. Apakah itu bunga hidup, bunga mati, atau bunga bank, ya itu terserahlah. Ya, ija na boi ma, ya kan? Jangan pula dipaksakan, kan begitu. Karena persoalan cinta bukan tentang sesuatu yang harus wow, besar, tetapi sesuatu yang simple tapi touch dia. Sampai dia. Itu juga bagian yang dikenalkan oleh dunia ini. Na salinari sobuton nami, itu juga adalah bagian di tengah-tengah kehidupan kita. Bukan hanya dunia bercerita tentang sesuatu yang gelap, menghanyutkan, dan menenggelamkan kita. Tetapi dunia ini juga berbicara tentang sesuatu yang hidup, menghidupkan kita, membuat kita bergelora dalam menjalani kehidupan kita hari demi hari. Halani Bapa Inang hita haganupan kuria ni Tuhan, kuria GKPS Bekasi secara khusus bani sadari on, na i gareja on sonai homa na i rumah. Maka bagian yang harus kita utamakan, yang harus kita proklamasikan di tengah-tengah kehidupan kita adalah hajongjonganta sebagai sahalak juak-juak ni Naibata na pataridahkon holongta hubani Tuhan. Kalau dalam topik mingguan kita dikatakan juak-juak ni Tuhan na setia. Kalau Rasul Paulus mau katakan kepada jemaat yang ada di Korintus, silahkan orang lain melakukan dalam kehidupannya hanya untuk menyenangkan kepentingan pribadi, kelompok, golongan, ataupun diri sendiri. Tetapi Paulus mau katakan dia hidup menerima panggilan itu untuk menyenangkan Tuhan. Tidak ada yang lain. Sehingga Paulus katakan, jabarkan, isobut Paulus do bani Bibelta on bani bindu 4, haganupan ai. Kalau memang Tuhan mengatakan A, aku akan mengatakan A. Kalau Tuhan mengatakan B, aku akan katakan B. Tidak ada B aksen pakon B na legan. Kalau orang lain mau lakukan hal itu, memakai firman Tuhan dan mempelintir firman Tuhan untuk menyenangkan seseorang, sekelompok, segolongan saja, silahkan. Tapi itu bukan aku. Ini salah satu bukti cinta Paulus kepada Tuhan. Mampukah kita juga, hita haganupan, bapa inang sonai homa na maposo, mengatakan hal itu juga di hadapan Tuhan? Kalau bukti cinta kita kepada Tuhan adalah mengatakan apa yang dikatakan oleh Tuhan. Bukti cinta kita holongta hubani Naibata, lang dong na lobih hunjai, lang dong na hurang hunjai, apa yang Tuhan katakan, ai do na isobut hita bani hasomanta. Itu bukti cinta. Bukti cinta juga bukan hanya tentang apa yang dikatakan Tuhan. Itu yang pertama, ya. Bukti cinta yang pertama adalah tentang apa yang dikatakan, aha na isobut Naibata, ai do homa na isobut hita i tongah-tongah ni hajongjonganta, di tengah-tengah kehidupan kita sebagai umat manusia. Mau itu menyenangkan hati orang atau tidak, penting itu menyenangkan hati Tuhan. Ai ma na parlobei. Na paduahon, yang kedua, bapa inang, hita haganupan na maposo, adalah bagian ni kehidupanta, bukti cinta kita kepada Tuhan, maka kita bukan hanya memperkatakan, kita tidak hanya menyebutkan, kita tidak hanya bercerita, kita tidak hanya bersaksi, tetapi ihagoluhkon do ai. Orang yang setia bukan hanya orang yang omong kosong katakan, "I love you, aku cinta kamu." Suami yang setia kepada istri bukanlah hanya suami yang mengatakan, "Aku sayang sama mama." Istri yang setia kepada suami bukan hanya bilang, "Aku sayang sama bapak," tapi dihidupi. Orang yang pacaran, "Aku sayang samamu," tetapi dia punya hubungan dengan perempuan atau laki-laki yang lain, apakah bukti setia? 100 hali pe sobut ni, "Sayangku cuman samamu," tapi kalau ada orang lain, tanda tanya. Ada yang seperti itu? Yang di rumah? Saya rasa tidak ada ya, karena pendetanya juga tidak begitu, kan begitu. Ya. Nanti kalau ditanya orang kan, "Jemaat Bekasi itu kok kayak gitu ya?" katanya. Lang iajari pandita ni ra homa nini kan. Ya, saya katakan hari ini supaya jangan nanti dituntut Tuhan saya. Ya, anak-anak muda ya. Iya. Nggak apa-apa lah, Pak Pendeta, kalau masih pacaran bisa lah pasang dua, pasang tiga. Emang kantor cabang? Enggak kan? Kalau kita dipasang dua, pasang tiga mau? Enggak juga mau, saya enggak mau saya. Maka bukti setia bukan hanya memperkatakan sesuatu yang benar, memperkatakan sesuatu na sintong, tetapi juga menghidupi sesuatu yang benar. Itu yang benar. Itu bukti setia. Maka Paulus dalam kehidupannya dia tidak hanya melihat sesuatu yang benar itu sesuatu yang wow, melihat sesuatu yang benar itu menjadi sesuatu yang takjub, tetapi melihat sesuatu yang benar dan takjub itu menjadi sesuatu yang benar di tengah-tengah hajongjonganni. Maka dia benar-benar menjadi juak-juak ni Naibata na setia. Maka kita hari ini juga pada hari Valentine, Minggu 14, ya, bersyukur kalau pas hari Minggu juga 14 Februari, ya. Mungkin kita juga bisa mengkoreksi diri kita. Apakah benar songon na isobut bani Bibelta on? Ya. Tapi marhite na mambaritahon hasintongan in talar-talar, ipataridahkon hanami do dirinami bani haganup uhur panimangion ni jolma i lobei ni Naibata. Semuanya terlihat dengan jelas apa yang menjadi bagian dalam kehidupan kita. Orang tidak hanya melihat apa yang kita perkatakan, tetapi orang juga melihat apa yang kita hidupi, Bapak Inang. Walaupun dalam sisi yang lain, saat kita melihat orang lain, maka yang kita lihat juga adalah bagian tentang Tuhan. Jadi saat kita mengintrospeksi diri kita, salinari, kita sedang mengoreksi diri kita, bukan mengoreksi orang lain. On kan memang songon nini peribahasa do ai. Semut di, ada nini tene. Semut di mata orang kelihatan, gajah di mata sendiri tak terlihat, nini homa kan. Alang hubotoh sonaha boi gajah lang taridah. Mungkin halani golap ma ra tene. Halani pasti panonggor ai. Tapi semut di mata orang kelihatan. Terkadang lebih murah mengoreksi orang lain daripada mengoreksi diri kita. Tetapi Alkitab, Paulus, Apostel Paulus ingin mengajak kita bukan bagian mengoreksi tentang apa yang orang lain lakukan, apa yang orang lain hidupi, tetapi lebih kepada bagaimana kita mengintrospeksi diri kita, melihat diri kita, mengoreksi diri kita, apakah sudah benar dengan apa yang benar, dengan perkataan yang benar, das hubani hagoluhan, kehidupan yang benar juga. Jadi yang pertama kita memperkatakan tentang yang benar karena itu sesuatu yang takjub. Yang kedua kita juga melihat sesuatu yang takjub itu sehingga kita rindu untuk hidup dalam bagian yang takjub tadi. Na patoluhon. Ayat 5 isobut sonon. Kami baca dalam bahasa Indonesia. Sebab bukan diri kami yang kami beritakan, tetapi Yesus Kristus sebagai Tuhan dan diri kami sebagai hamba-Mu karena kehendak Yesus. Maka yang ketiga, semua itu bisa kita lakukan, tidak lain dan tidak bukan adalah karena Yesus. Semua yang kita perkatakan, kita hidupi, kita perbuat, itu semua adalah tentang Tuhan Yesus. Maka saat kita mampu melihat perkataan yang benar dan memperkatakan yang benar sebagai bukti cinta kita kepada Tuhan, dan tentang perkataan yang benar kita hidupi menjadi hidup yang benar karena cinta kita kepada Tuhan. Maka yang ketiga, kita tidak lagi berbicara tentang cinta kita kepada Tuhan, tapi tentang yang benar kita perkatakan dengan benar, kita hidupi dengan benar, maka kita bukan hanya berbicara tentang cinta kita kepada Tuhan dan cinta Tuhan kepada kita, tetapi ekspektasinya, sesuatu yang dahsyatnya. Saya ulangi supaya kita boleh pahami. Saat kita sudah mengenal tentang perkataan yang benar dan karena cinta kita kepada Tuhan, perkataan yang benar itu kita perkatakan juga dengan benar. Dan saat perkataan yang benar dan takjub itu sebagai bukti cinta kita tidak hanya kita perkatakan, tetapi juga kita hidupi, maka itu bukan hanya, itu adalah bukti cinta kita kepada Tuhan. Dan efeknya, itu tidak hanya berbicara tentang cinta kita kepada Tuhan dan cinta Tuhan kepada kita. Efeknya, sesuatu yang sangat luar biasa. Ekspektasinya dan realnya. Maka kita sedang berbicara tentang cinta Tuhan kepada kita dan cinta Tuhan kepada semua orang. Saat kita memperkatakan yang benar, saat kita menghidupi yang benar, saat kita melakukan yang benar, saat kita memperlakukan sesuatu yang benar di hadapan Tuhan, sesuai dengan keinginan Tuhan, maka cinta Tuhan bukan hanya saja kita yang merasakan. Luar biasa. Dan ini bagian hidup kita sebagai juak-juak ni Naibata na setia. Kalau cinta Tuhan itu hanya dirasakan oleh jemaat GKPS Bekasi, itu bukan bukti juak-juak ni Naibata yang setia. Efeknya itu baru membuktikan kita sebagai juak-juak ni Naibata yang setia. Efeknya orang lain juga, halak na legan pe, merasakan cinta Tuhan kepada mereka melalui kita. Ada salah seorang yang saya kenal dan saat dia sering ataupun saya kenal berbagi berkat terhadap orang lain, dia sebutkan satu kalimat yang menggelitik bagi saya. Saat saya juga mengambil S2, dia mau bertanya, meminta rekening dan mengirim, dan saya bilang, "Terima kasih, Pak, buat berkat Tuhan." Dia balas dengan WA begini, "Itu berkat Tuhan kepada Pak Pendeta, tetapi dititip lewat saya." Simpel tetapi sangat menggelitik bagi saya. Itu berkat Tuhan bagi Pak Pendeta, tetapi dititip lewat saya. Maka efek dari perkataan yang benar kita perkatakan dengan benar, efek dari perkataan yang benar dan kita hidupi menjadi hidup yang benar, maka efeknya bukan lagi tentang cinta Tuhan kepada saya dan cinta saya kepada Tuhan, tapi efeknya adalah cinta Tuhan kepada semua orang. Amin. Itu perkataan yang disebutkan dalam ayatnya yang kelima. Sebab bukan diri kami yang kami beritakan. Bukan tentang Rolandi baik, bukan itu yang kami beritakan. Bukan tentang jemaat GKPS Bekasi baik, bukan itu saja yang kami mau beritakan. Bukan tentang sisei do kuria ni Tuhan, kuria GKPS Bekasi. Bukan itu saja yang mau kita beritakan. Bukan tentang bujur do si anu ai pakon na legan. Bukan itu saja yang mau kita beritakan. Tetapi orang lain melihat bujur do kuria GKPS Bekasi ai. Sintong ma manggoluh do hata ni Tuhan i tongah-tongah ni kuria GKPS Bekasi ai. Ai ise do pandita ni hinan ijai? Lang homa pasal ai. Lang, yakin ma nasiam. Tapi tentang firman Tuhan yang dihidupi, menjadi buah yang manis, menjadi berita yang manis tentang Yesus. Tetapi Yesus Kristus sebagai Tuhan dan diri kami sebagai hamba. Kuria ni Tuhan, kuria GKPS Bekasi sebagai hamba karena kehendak Yesus untuk mengasihi orang lain. Untuk sisei bani hasoman na legan. Makani anggo sadokah Covid on memang lang pala dong bahat kegiatan, sehingga lang pala bahat proposal das hu GKPS Bekasi. Tapi anggo na sebelumni asal hu konsistori, dong ma tong proposal pembangunan A, pembangunan B, pembangunan C. Halani do ma ra jadi barita homa kan, anggo ikirim hu GKPS Bekasi, pos ma uhur, ondos do ai, mulak ma tong ai nini. Lang proposal ni na mulak, isini do na mulak kan ai do. Itu juga menjadi bagian kehendak Kristus. Maka GKPS Bekasi berhasil sudah menjadi bagian menceritakan, memberitakan tentang kehendak Yesus, Tuhan Kristus yang hidup. Maka salinari Bapa Inang, na patoluhon efeknya. Jadi kalau belum ada efeknya, mari kita mengkoreksi diri. Efeknya. Ya, lang pala mahua tene anggo ganjang tene, parpudi ma on tene. Ya. Efeknya. Efeknya adalah orang lain mengenal tentang cinta Tuhan juga. Bagi mereka dan bagi kita. Ai ma na patoluhon. Na paopatkon, na parpudi. Isobut bani ayat 6. Saya baca juga dalam bahasa Indonesia. Sebab Allah yang telah berfirman, "Dari dalam gelap akan terbit terang," Ia juga yang membuat terang-Nya bercahaya di dalam hati kita. Ia juga yang membuat terang-Nya bercahaya di dalam hati kita, supaya kita beroleh terang dari pengetahuan tentang kemuliaan Allah yang nampak pada wajah Kristus. Bukan saya mau katakan, bukan Alkitab mau katakan kita berubah menjadi Kristus. Tetapi sinar cahaya kemuliaan Kristus boleh dirasakan, dinikmati, ya, oleh orang lain. Maka Bapak Ibu Saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, kuria ni Tuhan, kuria GKPS Bekasi, maka efeknya yang berikut saat kita mencintai Tuhan, Tuhan mencintai kita pada poin yang pertama dan yang kedua. Yang ketiga, orang lain juga akhirnya merasakan cinta Tuhan. Yang keempat, maka kegelapan bagian dari keputusasaankah? Kegelapan bagian dari keragu-raguankah? Kegelapan bagian dari ketakutankah? Maka itu akan menjadi sirna, hilang. Bukan karena kegelapan itu tidak ada. Ya. Bukan karena kegelapan itu tidak ada. Kegelapan itu adalah bagian ketakutan, keraguan, keputusasaan. Sekali lagi, bukan karena kegelapan itu tidak ada. Amazing. Ini luar biasanya Tuhan. Dan kita harus jadi luar biasa. Orang-orang yang berada dalam kegelapan saat mengalami situasi sulit, songon doding ni Bapa Sintua nongkan ai, saat mereka sedang merasa keputus asa, tidak mampu melawan setiap beban berat na adong bani hagoluhanni, orang-orang yang sedang merasa putus asa, merasa tidak mampu untuk menyelesaikan masalah dalam kehidupannya, maka Tuhan yang setia, juak-juak ni Naibata yang setia tadi, kegelapan itu bukan tidak ada, salinari sobuton nami. Tapi karena Tuhan ada, juak-juak yang setia itu ada. Orang yang merasakan cinta Tuhan tadi, maka kegelapan itu sirna. Bukan karena kegelapan itu tidak ada, tapi karena terang cahaya kemuliaan Tuhan menyinari kegelapan itu. Maka seakan-akan kegelapan itu tidak ada. Padahal kegelapan itu ada. Sesungguhnya yang benar-benar ada adalah kegelapan. Tapi karena terang Tuhan, kemuliaan Tuhan terpancar, tersinar dalam kehidupan kita, melalui kehidupan kita. Maka tidak ada lagi hidup yang penuh dengan keputusasaan, tidak ada lagi hidup yang penuh dengan keragu-raguan, tidak ada lagi orang yang hidup dalam ketakutan, tidak ada lagi orang yang hidup di dalam tunduk, merasa malu karena tidak mampu berbuat apa-apa. Tapi terang cahaya Tuhan terpancar dalam kehidupan kita. Sekali lagi, bukan kita yang menjadi Kristus, tetapi kemuliaan Kristus, cahaya kemuliaan Kristus terpancar dalam kehidupan kita. Yang tetap setia, memperkatakan, menghidupkan, menghidupi, berlaku, berbuat seperti yang Tuhan mau. Maka orang-orang yang ada di sekitar kita, yang sedang hancur hatinya, yang sedang hancur pikirannya, yang sedang hancur segala logikanya, bangkit dari keterpurukannya. Maka dia bisa bersandar kepada Tuhan. Dia bisa mengandalkan Tuhan di tengah-tengah kehidupannya. Maka Bapak Inang, mari kita aminkan pada poin yang keempat. Yang ketiga tadi, akhirnya orang merasakan cinta Tuhan. Dan saat cinta Tuhan itu terus boleh dia rasakan, maka itu terus tumbuh berbuah. Ayat yang keenam menjadi bagian dalam hidup kita dan juga bagian dalam kehidupan orang lain. Sebab Allah yang telah berfirman, "Dari dalam gelap akan terbit terang," Ia juga yang membuat terang-Nya bercahaya di dalam hati kita, supaya kita beroleh terang dari pengetahuan. Beroleh terang dari pengetahuan tentang kemuliaan Allah yang nampak pada wajah Kristus. Maka jemaat Bekasi, kuria ni Tuhan, kuria GKPS Bekasi berhasil menjadi juak-juak yang setia. Berhasil untuk memperkenalkan cinta Tuhan kepada semua orang. Berhasil bukan untuk meniadakan gelap, tetapi untuk menerangi kegelapan. Amin. Martonggo ma hita. Bapa ni surga, tarima kasih sombah nami Bamu, halani banggal tumang holong-Mu bennami kuria-Mu on, kuria GKPS Bekasi. Ipaingat Ham tongtong hanami on Tuhan gabe juak-juak na setia. Janah elek ipangindo hanami Bamu. Pargogoi Ham ma hanami Tuhan, ase gabe juak-juak na setia. Melihat perkataan, mendengar perkataan Tuhan yang benar, dan kembali memproklamirkan itu menjadi perkataan yang benar bagi semua orang. Dengan perkataan yang benar kami juga hidup dengan benar. Dengan hidup yang benar kami memberikan efek positif, orang lain mengenal cinta Tuhan kepada mereka dan kami. Efek cinta itu Tuhan menjadi sinar terang yang benderang. Marsinalsal ma in Tuhan i tongah-tongah ni haganup kehidupan ni dunia on. Bukan karena gelap itu tidak ada, tapi karena terang itu sudah menerangi kegelapan. Bapa ni surga, marondos do homa tongtong hanami hu Bamu, kuria-Mu on Tuhan, kuria GKPS Bekasi. Secara khusus bani piga-piga hasoman nami na ibagas suasana duka. Ai ma tinading ni Inang Sintua Emeritus Ruliah boru Saragih Sumbayak, na domma idilo Ham bani tanggal 9 Februari i Bekasi, janah domma ikebumihon i Tigarunggu. Malas uhur nami Tuhan haganupan acara demi acara das hu panimbunan mardalan dear. Ham ma Tuhan na mangapohi, mampargogoi haganup keluarga duka, ase boi tongon sidea Tuhan mangidah kuasa-Mu na banggal in tongtong i tongah-tongah ni kehidupan ni sidea. Sonai homa Tuhan tinading ni Inang Adelina Marintan boru Sibarani, ai ma simatua boru ni Bapa Sintua Darpin Sinaga, Inang boru Siregar. Ai ma na domma ialop Ham bani tanggal 9 Februari 2021. Janah domma homa ikebumihon. Malas uhur nami Tuhan, mardalan do homa ganup acara ranggi ni horja ibagas na dear. Kami juga berserah kepada Tuhan, biarlah semua keluarga besar, keluarga duka, secara khusus keluarga Bapa Sintua Darpin Sinaga, Inang boru Siregar, boleh tetap dikuatkan, dihiburkan oleh Tuhan. Sonai homa Tuhan itonggohon hanami piga-piga hasoman nami kuria-Mu na ibagas na hurang sehat, atap pe na ibagas pemulihan perawatan, baik i rumah sakit sonai homa i rumah. Tonggohon hanami Bapa Jawali Saragih, Inang Ade Irna Simanungkalit, atap pe Nyonya Rajoki Sinaga. Sonai homa Sintua Tiomina boru Purba, Inang Be boru Sembiring, Ramos Saragih. Bapa na i surga, sai ondos ma hu Bamu sidea, ase marhitei obat na ipangan atap pe na iminum, atap pe terapi ni para dokter perawat na i rumah sakit atap pe i rumah. Hitei-Mu ma in Tuhan laho mangapeihon hamalumon, pasu-pasu hasehaton, kuasa hamalumon Tuhan hubani sidea. Ase sehat jorgit ma sidea Bapa, malanjutkon haganupan kehidupan ibagas malas ni uhur jumpahan pakon keluarga. Sonai homa Tuhan malas uhur nami bani kehadiran ni anggota jemaat baru i tongah-tongah ni kuria-Mu on, ai ma keluarga Devri Alexander Purba, Inang Ayuni Desriana boru Saragih, na terdaftar i wilayah pelayanan sektor 4 mulai 31 Januari. Ase Ham ma homa Tuhan na mamasu-masu keluarga on bani haganupan lahoan, rencana, harapan i tongah-tongah ni kehidupan ni sidea. Ase gabe pasu-pasu ma sidea i tongah-tongah ni kuria-Mu on, janah gabe pasu-pasu ma kuria-Mu on Tuhan i tongah-tongah ni kehidupan ni sidea. Sonai homa Tuhan itonggohon hanami piga-piga ranggi ni horja, i tongah-tongah ni kuriamu na sihol ilaksanahon piga-piga ari minggu ke depan. Ase marpasu-pasu ma Ham Tuhan. Ai marhite tanggal 19 Februari bani jam 7 borngin sihol iadongkon sidang jemaat GKPS Bekasi. Ai ma pasal laporan pertanggungjawaban pelayanan tahun 2020. Sonai homa Tuhan bani tanggal 28 sihol iadongkon pembebasan tugas hubani majelis jemaat i GKPS Bekasi, ai ma Sintua Bastaman Purba, sonai homa Sintua Karfili Purba. Sonai homa Tuhan, ai ma partonggoan na parlobei i tongah-tongah ni kuriamu tanggal 26 Februari secara virtual ibadah gabungan ope Bapa. Ase boi homa mardalan dear, bani tanggal 21 sihol ma hanami mamungkah ibadah secara online sonai homa secara onsite Tuhan. Ase tongon Tuhan bere Ham hikmat bijaksana hubani tim gugus sonai homa haganup kuria. Ase totap hanami taat bani protokol kesehatan bani masa-masa pandemi COVID-19 on Bapa. Tarima kasih ma sombah nami Bamu, sanah porsaya do hanami marhite pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Bekasi. Sonai homa sidea haganup na terkait bani kepengurusan tingkat seksi, sektor pakon badan. Bani haganupan lahoan in, marhite kuasa na iampehon Ham hubani sidea, margogoh do sidea pakon kuria in Tuhan, laho mangkobaskon haganupan horja, ranggi ni horja in, gabe hamuliaon bani goranmu, tarlobih gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni kuriamu on Bapa. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ondos ma hubamu haganup kuriamu on. Sonai homa na i rumah, sonai homa hanami na i gareja. Ase totap ma hanami marondos, halani pitah Ham do Tuhan na gabe batar-batar nami. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami, hanami martonggo janah marondos hubamu. Tarima kasih ma Tuhan. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 18. Bamu ma galangkononku, galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa, hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Riap ma hita jongjong. Doding galanganta Haleluya nomor 340 ayat 1. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu. Halani iparmudu-mudu, iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouan, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami iondoskon hanami do hu Bamu. Goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na misbou i lobeiMu pakon bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hu bennami. Ajari Ham ma hanami ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Huondoskon bani Jesus. Huondoskon bani Jesus haganupan dirikkon. Ia do parsangaponku sadokah ni goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tonga on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ham do simada Laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma Ambilan Namadear in bani sagala na tinompa. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. ma kuria, saat teduh. Hujon ma hita. Tanggal 10. Tanggal 10 perpidangan. Salom ma hubanta haganupan. Iya. Sonai homa hubani nasiam hasoman nami, jemaat GKPS Bekasi na beribadah i rumah secara live streaming. Isapa hanami hunjon. Salom ma hubani nasiam. Selamat hari Minggu. Horas. Ya. Parlobei tarima kasih hatahononta bani Tuhan. Ibadah Minggu, pamujionta bani Tuhan domma mardalan ibagas na dear. Na paduahon, na songon tugah-tugah humbannami. Bani sadari on, ilaksanahon huria GKPS Bekasi do, ai ma na laho paborhathon Bapak Pandita Rolandi, keluarga Bapak Pandita Rolandi, hun GKPS Bekasi. Sesuai keputusan pimpinan pusat, pimpinan sinode, di bulan Februari sudah sampai surat ke Resort GKPS Bekasi bahwa Bapak Pendeta Rolandi dimutasikan atau pindah tugas ke GKPS Salemba, Resort Salemba. Jadi masih sama-sama di Distrik 7. Jadi anggo marambilan pe holi Pandita Rolandi GKPS Bekasi tidak jadwal secara reguler, tapi na songon pertukaran mimbar atau jadwal yang diberikan GKPS Bekasi ma hubani. Na mangihut, bani Jumat berapa? Ya, bani Jumat na salpu. Ya, sudah diputuskan dalam rangka sinode jemaat bahwa GKPS Bekasi yang sebelumnya terdiri dari enam sektor sudah dimekarkan menjadi sembilan sektor. Halani ai, dalam rangka sosialisasi on biar bisa cepat, dear ni uhur nami, domma ipadas pimpinan harian hubani haganupan pengurus sektor na onom sektor, ase berkoordinasi ma, anggo boi ase boi lebih efektif, biarlah satu kali beribadah sektor yang lama, dan di situlah disampaikan untuk, halani bani sada sektor, bisa do na sada sektor jadi tiga sektor jadinya. Ada sektor yang tetap. Nah, untuk bisa cepat tersosialisasi ini, ni uhur nami na songon masukan, boi do lobei bani ibadah perdana i gereja, secara live dari gereja, na mangihut boi do lobei sektor na lama ai tetap beribadah. Janah ijai ma ipatugah haganupan na songon keputusan ai dan jumlah-jumlah warga yang ada di sektor yang baru lebih kurang antara 35 sampai 40 KK. Ai ma na porlu podas halani menjadi bahan untuk dibawakan kepada rapat majelis dalam rangka peraturan kita yang baru, tata laksana dan tata dasar, dalam rangka pemilihan syamas dan sintua. Ai ma harapan nami, ase boi mardalan ibagas na dear, maningon riap do hita mangkorjahon on. Sonai ma tarima kasih, na parpudi selamat ma hubani nasiam, keluarga na boan niombah mangalop baptisan kudus bani sadari on tene. Sonai ma tarima kasih, Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan. Riap jongjong ma hita, paima mulak hita. Ya. Mohon maaf. Karena nanti tidak ada live ketika kita melaksanakan paborhaton Pandita Rolandi. Jadi sonari ma ia martading hata ase ibege hurianta na beribadah i rumah. Ia, pondo sonai ma Bapak Pandita. Anggo boi hujon ma inang. Seng pala masalah. Shalom, selamat hari Minggu banta haganupan. Tarpuji ma goran ni Tuhan, halani boi sadari on hita rup margareja, baik ijon, sonai homa hasoman nami sakuria na margareja hun rumah. Hanami keluarga Pendeta Rolandi Situmorang mangkatahon tarima kasih banggal bani sadokah on parsaoranta ibagas 2 tahun 7 bulan. Tarima kasih bani haganup kebaikan nasiam, sisei do haganupan kuria, sonai homa holong na ipatidarhon nasiam hubani keluarga nami. Janah sadar do hanami selaku hatahonon keluarga Pendeta Rolandi Situmorang, secara khusus au inang pandita pakon niombah na bahat hahurangan, na mungkin lang boi gati dihut secara aktif, secara kehadiran fisik bani haganupan kegiatan na adong i garejanta on. Tapi hubotoh na marlambang ni uhur do nasiam haganupan, na boi memaklumin haganupan ai, janah pandemi Covid on menyadarkon hita haganupan, hape tonggo ai do na porlu lobih hun kehadiranta bani haganupan kegiatan pelayanan. Uhur na hati yang penuh bijaksana untuk selalu mendoakan semua kegiatan, semua pekerjaan Tuhan, baik di mana pun berada. Jadi, harap uhur nami sehat-sehat do haganupan orang tua nami, sonai homa jemaat, pemuda, remaja, sekolah minggu, na itadokkon hanami ijon, janah tetap semakin bertumbuh dalam iman percaya kepada Tuhan dan semakin membawa banyak jiwa-jiwa yang belum pernah mendengar firman Tuhan, Injil keselamatan Yesus semakin bertambah banyak. Sonai homa tonggohon nasiam hanami na melanjutkan pelayanan i Resort Salemba, boi hanami semakin meningkatkan pelayanan untuk hormat kemuliaan bagi nama Tuhan. Terpujilah nama Tuhan. Shalom. Ya, horas, horas banta ganupan. Terima kasih bani panorang na ibere pimpinan harian Majelis Jemaat GKPS Bekasi bani sadari on. Ya, tanggal 14 Februari tepat bani hari Valentine. Martading hata hanami bani nasiam kuria ni Tuhan, kuria GKPS Bekasi. Kurang lobih 2 tahun 7 bulan hita boi sada bani sada horja, sada lahoan, sada tanggung jawab i pohon anggur ni Tuhan. Janah malas uhur nami bani haganup parsaoranta pakon haganup orang tua nami bani PHMJ, Majelis Jemaat, sonai homa haganup pengurus tingkat seksi, tingkat sektor, sonai homa kuria ni Tuhan. Jadi bani sadari on hanami terakhir secara organisasi sebagai full timer i GKPS Resort Bekasi, mangidangi GKPS Bekasi. Ya, jadi marhite SK ni pimpinan pusat tanggal 16 Januari, hanami pindah tugas sebagai pendeta i GKPS Resort Salemba. Jadi efektif per tanggal 17 Februari hanami domma martugas i GKPS Resort Salemba. Ya, na paduahon hanami sebagai pendeta i Resort Salemba tinggal i Pondok Kopi, jadi dohor do hita. Ya, jadi anggo GKPS Bekasi masuk sektor 1 ratena itu, lang. Tapi lang mungkin boi masuk sektor 1 kan itu. Sektor 2 ratena itu, sektor 2. Iya. Ai do tempat tinggal nami. Jadi anggo dong panorang nasiam, boi homa mardalani hu rumah. Ya, i Jalan Arabica 8, AD 2 nomor 3. Jadi lang pala ganjang hata na sihol sobuton nami, tapi dong sada tulisan puisi, puisi atap aha ma goran ni on, iseng-iseng berhadiah, ongga ituliskon hanami sonon. Ya. Jauh dari ramai karena hati sedang berbisik tentang bersama yang tak akan terhapus oleh apa pun. Dalam ruang pikir yang mungkin sempit tapi tak terbatas oleh memori indah yang tak akan terlupakan. Menghias ruang hati yang seakan subur karena keindahannya. Bukan tentang hatinya, tapi tentang yang mengisinya. Bagian hidup yang terjalani 2 tahun 7 bulan, penuh canda dan dorongan. Pastilah tak menjadi sia-sia, tapi semakin memupuk harapan tentang masa depan. Hati yang berbisik. Jadi na parpudi, kami minta maaf bani haganupan hahurangan nami, bani nasiam haganupan kuria ni Tuhan. Janah hulobian ni ari on, anggo istilah nami gati sobut hanami, sampai jumpa di lain waktu dalam setiap kesempatan berkat-berkat Tuhan. Horas ma banta ganupan. Mantap do puisi ni Pandita on bah. Iya. Au aha ma puisiku. Au lang marpuisi be tene. Tapi yang pasti ada bait lagu yang sangat mengesankan. Sonon ihatahon. Akhirnya kau meninggalkanku saat hatiku mulai melebur. Ya, ola nada sa. Halo. Ya, tene. Halani acara berlanjut dope, on na songon hubani hasomanta jemaat na i rumah. Jadi dob salosei holi acara on, riap dope ijon, paingkathon, ai ma Bapak Panditanta, marhite hata memberi semangat, sonai age paingkathon marhite tonggo. Jadi sonari tutup hita ma ibadahta, jongjong ma hita. Memang mulai kita. Iya. Boleh menghadap ke sana. Iya. Kita sama-sama mengucapkan selamat hari Minggu tiga kali, horas tiga kali, dengan semangat ya. Ya, kita mulai. Selamat hari Minggu tiga kali, horas tiga kali. Tiga, dua, satu. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Horas, horas, horas. Ya. Ulang kita, Bapak Ibu. Tim multimedia, siapa yang mewakili? Kopit? Ya. Ya. Atas nama pimpinan harian Majelis Presbiterasi, kami menyampaikan terima kasih atas segala pelayanan yang kita laksanakan hari ini. Tarima kasih bani Shalom Bapak Inang na maposo dan adik-adik Sekolah Minggu Jemaat GKPS Bekasi. Tidak terasa, Sekarang sudah berbulan-bulan kita beribadah secara virtual. Sebentar lagi, ibadah akan segera dimulai. Sebelum memulai ibadah, mohon perhatian kepada jemaat yang akan beribadah di gedung gereja atas beberapa hal terkait protokol kesehatan pencegahan penularan COVID-19. Sebelum memasuki ruang ibadah, diharapkan setiap jemaat untuk selalu menggunakan masker dan atau face shield, mencuci tangan, dan atau memakai hand sanitizer yang telah disediakan. Mengukur suhu tubuh, dan mengisi daftar presensi. Kemudian jemaat dapat masuk ke ruangan gereja dan duduk pada kursi mengikuti tanda yang telah diberikan pada masing-masing kursi. Tidak berjabat tangan, memberikan persembahan dengan tetap menjaga jarak, kurangi menyentuh peralatan bersama, dan membawa peralatan ibadah dari rumah masing-masing, langsung pulang setelah selesai ibadah, tidak berkerumun, dan senantiasa menjaga jarak. Demikian yang dapat kami sampaikan. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Selamat beribadah. Salam sehat. Tuhan Yesus memberkati. Jangan jalan terus. Di hadapan tataram, aku menyembah, tunduk dalam penyesalan. Tuhan, tolonglah. Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain Kau hampiri, jangan jalan terus. Ini saja andalanku, jasa korbanmu. Hatiku yang hancur luluh, buatlah sembuh. Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain Kau hampiri, jangan jalan terus. Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain Kau hampiri, jangan jalan terus. Orang lain Kau hampiri, jangan jalan terus. Hai kota mungil Betlehem, betapa kau senyap, bintang di langit cemerlang melihat kau lelap. Namun di lorong gelapmu bersinar terang baka. Harapanmu dan doamu kini terkabullah. tertunduk dan sedih, penuh dengan sengsara dan luka yang pedih. Meski mahkota duri menghina harkatmu, kau patut kukagumi, terima hormatku. Oh wajah yang mulia, yang patut disembah dan layak menerima pujian dunia. Sekarang diludahi, dihina, dicerca, disiksa, dilukai, yang salah siapakah? Ya Tuhan yang Kau tanggung, ya itu salahku. Dosaku telah Kau gantung di kayu salib-Mu. Oh, kasihani daku yang harus dicela. Ampunilah hamba-Mu, beri anugerah. dari sinarnya yang menyala-nyala, memancar kasih agung dan restu. Seluruh umat insan menengadah ke arah cahaya kasih yang mesra, bagai pelangi yang kerap merindukan di ufuk timur pagi merekam. The cross, O Christ, thy wondrous love revealing, awakes our hearts as with the light of morn, and pardon over our sinful spirits stealing, tells us that we in thee have been reborn. Like echoes to sweet temple bells replying, our hearts, O Lord, make answer to thy love, and we will love thee with a love undying, till we are gathered to thy home above. Seluruh umat insan menengadah ke arah cahaya kasih yang mesra, bagai pelangi yang kerap merindukan di ufuk timur pagi merekam, di ufuk timur pagi merekam. Batu penjuru gereja dan dasar yang esa, yaitu Yesus Kristus, pendiri umat-Nya. Dengan kurban darah-Nya, gereja ditebus. Baptisan dan firman-Nya membuatnya kudus. Katong persembahkan pujian ini sebagai kado ulang tahun ke-72 Gereja Masehi Injili di Timor. Tuhan memberkati. Aku milik-Mu, Yesus Tuhanku, ku dengar suara-Mu. Ku merindukan datang mendekat dan diraih oleh-Mu. Aku hamba-Mu, Kau sucikanlah oleh kasih kurnia. Hingga jiwaku memegang teguh kehendak-Mu yang mulia. Raih aku dan dekatkanlah pada kaki salib-Mu. Raih aku, raih dan dekatkanlah ke sisi-Mu, Tuhanku. Sungguh indahnya walau sejenak beserta-Mu, Allahku. Dalam doaku sungguh akrabnya bersekutu dengan-Mu. Hanya ku sujud, nikmat dunia ku tinggalkan. Tuhan, terima anak-Mu. To you, Lord, I surrender. In you, I found my strength. And now I give my life for the glory of your name.